C'était une fois, loin, très loin de nos maisons, un grand ciel bleu, tout beau, tout propre, sans nuages, avec juste un gros soleil rieur. Lorsqu'il était fatigué et partait se coucher, le ciel ouvrait ses grandes portes et laissait entrer Madame la Nuit. « C'est l'heure du bal, » disait la lune. « Où sont les étoiles ?»« Nous sommes là, » répondaient-elles en chœur, habillées d'argent et de diamants. Elles entraient une par une et brillaient très fort pour être belles et admirées. Et ce soir-là, comme tous les autres soirs, elles allaient danser, danser jusqu'à l'aurore. Au petit matin, elles filèrent se cacher, encore toutes étourdies par la charmante nuit qu'elles avaient passée. Et le jour se leva, patient et tendre. Le soleil étirait ses longs rayons jaunes qui vont réchauffer l'univers. « Ah, quelle belle journée !» dit-il en bâillant. « Tiens, quel est ce petit point que j'aperçois au loin ? Serait-ce une fourmi volante ? Oh non ! C'est une petite étoile rose. » Encore debout à cette heure, l'étoile s'avança vers lui. « Bonjour, monsieur le soleil. Je m'appelle Erika. Je viens de la galaxie Luxia, là où les étoiles sont de toutes les couleurs. Ma maman est blanche, mon papa rouge. Voilà pourquoi je suis toute rose. Oh, je vois. Mais que fais-tu si loin des tiens? T'es-tu perdue, petite Erika? Pas du tout, répondit l'étoile. Je vous ai cherché longtemps et je suis bien contente de vous avoir trouvée. Le soleil fut à la fois surpris et très flatté. « Je suis aussi célèbre que ça, » pensa-t-il. « C'est vrai que l'on en vit mes beaux rayons et que mes photos sont publiées dans le monde entier. » Il était bien songeur, notre soleil. Erika le fit sursauter. « Je voulais vous rencontrer, car vous êtes le seul à connaître la planète des hommes. »« Tu veux parler de la Terre ? Cette grosse boule peuplée de gens et d'animaux ? » ?»« Oh oui, elle semble tellement belle dans les livres. Et puis, je me sens si seule dans ma galaxie. Car je suis l'unique étoile rose de Luxia. Les autres sont jaunes, vertes ou bleues. Et chaque couleur forme son groupe. Alors j'ai très envie de voyager. » Le soleil l'écoutait, tout attendri. « Je vais t'aider, » dit-il. « Voici un plan de la Terre pour que tu ne te perdes pas. Mais il faudra que tu fasses très attention à une personne, le méchant Golosso. » Erika eut un frisson. « Golosso n'aime pas les étoiles, » ajouta le soleil. « Il les capture et les emprisonne pour qu'elles ne brillent plus. » S'il apprend qu'une petite étoile rose visite la Terre, il essaiera de t'attraper et t'enfermera à tout jamais. Je serai très prudente, promit Erika. Alors le soleil allongea l'un de ses rayons, Erika se posa dessus et se laissa porter doucement vers la Terre. Au revoir, monsieur le soleil. Au revoir, Erika. Amuse-toi bien. Elle se sentait heureuse et traversait le doux vent de l'infini, tandis qu'elle se dirigeait vers l'un de ses plus beaux rêves, la Terre. Très vite, elle distingua des montagnes qui pointaient leurs gros nez tout blancs et de longues vallées qui ressemblaient à des sourires. Plus loin, d'immenses prairies offraient leur pâturage à d'étranges bêtes qui balançaient leurs lourdes tétines et faisaient tinter une vieille cloche pendue à leur cou. Plus loin encore, d'énormes vagues s'enroulaient et se déroulaient dans l'écume. Erika fut émue par tant de beauté et se souvint que d'autres étoiles vivent au fond des océans parmi les coquillages. Soudain, elle fut attirée par de curieuses lumières qui clignotaient dans tous les sens. On dirait des millions d'étoiles terrestres. Ce doit être une ville. « Oui, c'est cela.
dit le rayon sur lequel Erika était encore posée. Tiens, je ne savais pas que les rayons parlaient. Mais il ne répondit plus et posa la petite étoile rose sur un trottoir et regagna son maître le soleil. Que de maisons, de jardins, de magasins, de voitures, d'autobus, de piétons. Erika était tout étourdie. Drôle de chose, dit-elle. Une petite voix la fit sursauter. Miaou! Erika se retourna. Qui es-tu? Demanda-t-elle, pas très rassurée. Miaou! Je suis Ronron, le chat des gouttières qui ronronne quand on le caresse. Un chat? Drôle de chose. Moi, je suis Erika, la petite étoile rose. Je viens de la galaxie Luxia et je veux visiter la Terre qui... Erika n'avait pas fini sa phrase que le chat, après avoir hérissé ses poils noirs, s'enfuit à toute vitesse et se jeta dans une large fente au bord d'un trottoir. Erika le regarda disparaître sans bien comprendre ce qui s'était passé. Drôle de chose, dit-elle. Elle continua sa route et arriva sur un quai qui longeait un grand fleuve. Des péniches dormaient paisiblement, bercées par le mouvement des eaux. Erika les regardait rêveuse.